selamat tahun baru 2020 Madhita Saruna. Selamat tahun baru Madhita. Kumuan na hinaulawan di bagasan ni Bapa Yesus Kristus sebab di bulan tahun 2020 berpun kita di anon lahir mandok memuliake di bagasan lasiroa marningo asiroa dot dengan bahasa di bata naung kajaro tahun bol tahun 2025 nasapu Madhita pertanyaan pengetahuan naik takas bal tunota tuhut ha tidak tunota son naik ni par pesal meni ibadah do manusia dalam sunnah ibadah do pamalum akas haidmu bina ibana pada umurun sian amagoan ibana martupah luntuho dengan bada do asiroa atau kapangir ma swarakta magadeon usian kiyata kriwata marade maita. Hite kuar ni debata ama dot kuar anakna Tuhan Yesus Kristus dot kuar itu di perbadia na tumo palangi dot tanhon amen audu alpa audu omega bona dot ujungna inna Tuhani na adong dot na aronghian dot na rosugut Parduhu nasmuru Haleluya Bartangi yang mahita Halil Tuhan debata Sian asir hamdo Umbahan saat kami 2 tahun dari bangun Corona mangaramoti kami Di bagajat tahun Nasakwi Horo panodang Nahitong Namanodang Galuh Jolma Nadi Portivion Sodang miro nama nodangi dalam di Jolma di Portivion. Sodang miro nama nodangi dalam nami saliring badalari tahun 2025 nasalpun. Sodak kuma buhi tuhami jalan nahu madalari tahun 2025 Maaf
sodak koma buhin kami jalan perbaliai ma rohanami madalani tahun 2020 asa hutadahami dalam hamulwani saya rajai ma rohanami asa unang mali bishami siadalan nasitongi alit Tuhan Jehovah patotong ma rohanami marhapasyao tuho marhinte-hinte to di perbadia asa totong pujo nami ho marhinte-hinte Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Dari gema korban rumah parna